Bantwana basekhaya, before ndiqale ilanga lam namhlanje ndifuna khe ndithi gqwabha kwi-consultation eyayandithatsha izolo quick before ndiqalise namhlanje. Izolo I had a consultation with a young woman warejectwa utata wakhe wathi wamphika, and then umama wakhe yena umama lona waye esisifundiswa sefamily but waphela ingoyena ozaba black sheep of the family, wabalinxilakazi, akaqhubekeka nemfundo njobe igraduate akakwazi nophangela, waphelelwa yimisebenzi, waphela ebengumntu oselayo owaziwayo ukuthi hayi linxila lekhaya. You know those type of people. Inintsi ke lento kwiifemeli zethu bethunana that laa mntu uclever, laa mntu ebengathi lithemba efemelini, laa mntu bekucinga khona ngoyena uzawumisa ikhaya, ibe ngoyena izinto ziske ziwele yena aske arake or anxile or athini na. So ugirl uzalwa ngumzali onjalo, having abandonment issues bethunana, akakhuliswe ngumakhulu because umama wohlulekile, utata ngulo ungabafuniyo ungabafuniyo. Akhuliswa ngumakhulu, naye ke apha ekukhuleni kuba engumntana enza wakhe amaphutha, abe nomntana eyi-teenager, but umakhulu amamkele amqhubekise nesikolo. Ukuqhubekisa kwakhe nesikolo umntana umakhulu ade afikelele at a level ye-college bethunana. Umakhulu basweleke, umntana ahamba yohlala nomakazi, aphume kule mizi bethuna, niyayazi ngapha nangapha, uphula ngapha nangapha, uhlala ngapha kwalo umakazi, kulo uphathwa ngapha, lo umuntu uyazenzela nje apha kuwe empilweni. But ugirl ame entweni yobana yena uzawufunda. Number one that she has done, ngoba eyi-teenage mom, umntana wakhe yena akhange aphikwe kulo tatakhe. That is an annulled case, number one, kwi-womb kamama wakhe. Number two is the fact that ngoku kwizinto ziye zathi zimehlela ewelwa zizinto zonke, she became resilient umntana, akayeka isikolo, wathi ngoku ese-college kusweleka iphila zakhe, abantu bebemnceda ngoku bemgadela umntana akasiyeka isikolo, wahamba wayolanda abantwana abayana wazohlala nabo eRes. By ke ngempilo ke nangezinto uyazi ukuthi xa umuntu onezingxaki kuye kube khona ne-solutions. Kwathathwa kwabakho ilantiki lecture that felt like ithi ndimncede, wathi azange kwahlala abantwana eRes, ithi ukuthethela abantwana ndiyokubekela kumama wam, wahamba wayohlala, wagraduate unontombi, wayi-anala la case again yokuthi umama yenzeke kuye, yena wagive up kuye, ibingazuba butywala kuye, ibizaba yilaa nto yobana funeka yohlala nabantwana, yeka isikolo, athi hayi ndiye ndayeka isikolo ngoba kaloku akusekho umntu ogcina abantwana. But she refused, she became resilient, wathi andizuyenza loo nto leyo, I'm gonna finish my school. Walwa nesasichitho nalaa case ibekiweyo yobana umntu ongathi uzawufunda apha makangafundi. We are talking about i-graduate ke namhlanje ekhulisa abanye abantwana, efundisayo, engumfundisi ntsapho okhulisa abantwana, the next generation yabantwana. There's a lot of things that have happened to this young woman bethunana. There is a reason that she came into my Atlantic into. So what we do ke ngoku xa silungisa, xa umuntu ezoconsulta kum, definitely we work with my, ndisebenza ngezixhobo zam nezinye ke izinto zam endiye ndizinxibe ndizenze xa ndisebenza ngomuntu endingazuzi-expose apha just for energy reasons bethunana. And anyway, these are sacred things, but ezinye zifuneka ubabonisa abantu. So into eyenzekayo kwi-consultation, now we're going to discover ukuthi what exactly is she marked for, yeyiphi le ndlela efuneka ihambile, because professionally kwi-system izinto zimhambela kakuhle, because ukwi-soul alignment nomsebenzi owayebekiwe ukuthi uzoba yi-graduate yekhaya ezawuphakamisa ikhaya. And then now we are trying to discover ke the spiritual side ukuthi kufuneka esebenze njani naba bantu. This is what happens ke bethuna.
eyona nto endiphinde ndifune ke ndithi ndiyithetha kakhulu ngesi story salo mntana is because simthatshe ngohlobo ubana if kudala undilandela wena, you know my story, you know that I got rejected by my mother who was also an alcoholic and my father. And what happens xa uvula isurgery yakho, as I've said, that stand-up energy healers, this is your time, this is your U-vessel cycle. This is what happens. Kuza abantu abanguwe. Kuza abantu abanestori esinjengawe ixesha elininzi. This is how indumba yakho works. This is how your initiation, this is how when ukhula nawe your healing starts. Xa kungena aba bantu bephokozelana, most of the people that come to me are the same people that walked the indle bengandazi singakhange sidibane nako TikTok, but somehow umntu xa esiza kum ndithi naxa ndijonga ndifumanisa uba ngumntu onendlela ewehlelwe zizinto ezindehleleyo nami ebomini. So the solutions that mna endiye ndazi ii-system ezindenzileyo ndangulolu sana that has alchemized this pain and stuff to get to this level yoba yi-energy healer that has i-surgery room is how wena ke ngoku uza kuheala nawe lihlobo o initiatewa ngalo. There is no other initiation that you're gonna get bethunana except the problems that you at ukwi-divorce right now, gezelwe emsebenzini, yonke loo nto leyo ikulandelayo, yonke mani into ekulandelayo, uyinto nje exakekileyo, uhlenje kule ingxaki. Take the lessons and come and heal us kwindumba. So bendizothetha ngale stories just to confirm ukubana bethunana, we are here to heal the wounds. We are here to break the generational curses. And also, you're also on top of this, yonke lento ndiyithethileyo apha, I wanna prove it to you ubana i-clients zakho ngabantu abanjengawe, ngabantu abanguwe. So yeka ube uqhaqhazela usoyika uvula indumba, kodwa uyayazi ba inintsi into ekwehleleyo emhlabeni that you can contribute kwi-society. Phakama mntasekhaya, ii-clients zakho zikulindile, isizwe siyopha silinde wena usibophe amanxeba. Love and light family, peace out.